Katok silong gílenna soma yirman kapéna appun Mising kala dutok. Silo kato dum dum man, dutok man ne gubota ngoluk. Ngolu silo yirman soman ko hikap kulo nolu, bira screen lopé kala dutok, agom lopé, bulu sin kangkinsunam agér ko geriya. Hello, Mising réngam, takamém kumríksudung ngo Jugan Pegu channel so. Silo ngolu gídung kangkano né he, goroki ata ruisé, nola rui kolopé silo soma yirman kapé. Ngolukké cartoon no sin famous la dung, ngolukké ménggésunam ngolukké kai bí. No sin appílo bí, sim suro social media lo appílo lenna dung ngolukké. Migang ngolukké Rao Pegu kai bí, kérasa dung. Hello, kumríksudung, ngo Rao Pegu. Rao Pegu ngo silo ngo Juganando bí, ngom aipé asino ngola goglíkla, silo bík channel sopé ngo lékko ko anytime ko mobi pamna gídung, silo ané rui kolo aipé asino ngo dung, ansiné sarong sin sarda. Logote réngam, ngok aru bikhoy ko sin lékko ko lubisupé, ngokké YouTube channel ko dung, Rao Matom YouTube channel émta, appíngé kabilang, aru subscribe bilang, aru like bilang. Odokké sé sir ké aminém? Naren Pegu, ngokké. Dolung. Dolung Kandolijan. Sé, kumríksudung Mising réngam, ngo Dolung Bormuria, ngokké amin Bikrom Tuli. Kumríksudung Mising réngam, ngo Piyang dolung lokké, ngokké amin Prem Kardom. Ngo dumdum sin mandak, nidom sin modak, ngap ngomai ida baru. Supak ngolukké kai bí kérasa tedi sulana dung bím, supak ngolu, oi, ko mote émna, ase, ase, ase. Aye, mobiye, Juganando channel sopé, kumríksudung, kinmanggom, appíngé moinsubila, Rao Matom sopé. Sabar dolang, émpila sabar dolang. Aipé mémín sumagéla siduk sil ménam no, bagel kome dolang. Police kídí dugol dungé, army kídí dugol dungé. Kangké kumali ka bosok Bongali mémín sunam sam, nokké lubi sunam démana. Kinna kinmang kinna baidan to. Lési duk sil lunam sam, nom masalai pé ménam sémana. Irné irmang ira baidan to. Aina ama tinjunam kaito babap, lenggel lo tupsi kamalang. Oko dé mai kumye bon babak, murti o dungkang, kumpénam dé tisu do dungkang. Aina nokké mageli gídanam kobu, aisi saisi jole pakang uero dungkang. Oko sinai katomang koke, atar o dungkang. Hey, hey, ya, hey. Aiya, réngam. Ai soklok magéla, ngo Juganando Pegu ké YouTube channel sém appíngé subscribe bilang, like bilang, share bilang. Kaikolo basina sém sel, odokké saru sinu, bí mangkésunam mote bokké gíla gíla dung, bíkké last so bíkké bahi munam ko bíkké karbum puli lokké bí muttero sé bíkké endo saru basina sém sel. Odokké Mising réngam appíngém kumríksupé podungku, ngoluk hé YouTube sok bikhoy ajjoko survey lubikutí ngo Juga Pegu channel so silo je no gílai kapé médang odokké ngok channel. Juga Pegu channel ém modanna kumnam logote réngam appíngém kumpa ugela. Ngo lodung ge bikhekhke sé ngoluk Mising sé cultural channel kídí sokki. Ngoluk Mising légalo, Mising légalo gapagla, ranna yoktungém gapagla légala mamora bugla. Duna yoktungém té pangkuna émpé. Ijong idagné tani bulum olo tolo kubren nangkula, maren nangkula, mala. Kangkan péré ijong gojona tani kém kayu nai sula. Leruk si seneng kangkan pé ijong gojona pé, édémpé aiye pé émna mélígla. Rai rupa sé aina ager ko émna mélígla ngok ko rai rupa sé Jugananda Pegu YouTube channel sém. Orum lum ayar karang kam émna mélígdung. Émna anggela dolok luporu. Sir kolo asi asi sir lígdung. Sir ngolukké magu bosin gímínna dung buksin ajjoko ngoluk sir juga. Ainé doyingé, Jugananda YouTube channel. YouTube channel sém appíngé subscribe bilang, like bilang, odokké share bilang. Anu anu video ém panam légapé bell icon dém doba bilang. Ngolusin asi nasagam sagi. Sémpé jega jega lopé gíla dumdum manné nitom moné maksong soné appíngém kuren kurala léngkan kunam sém ngolu aipé aipé médak aru sémpé, okolai jodi aipé ikin gela, ikin manémpé gérem gíamapé duné kídídém makunam sém ngolu aru aipé médak aru sémpé bí iyara gíyar lapé lagidak émna sina ségém kolopé séglígdung. Sé mak bokolo bhai lubinam légang sina ségém séglígdung. Sé kai mésin ajjoko ngok YouTube sé bikhoy channel. Juga Pegu YouTube channel lo kumríksudung, masih nasaga kumríksudung. Odokké ei Jugananda YouTube channel sopé appíng kané tanda appíng kumpa support. Mitpan mapéka appíng bell icon, subscribe, like, comment, share binam kídém appíng mitpan mapéka. Ha Mising réngam, hai pai. Kai kolopé sin asin asigam séglígdung. Dakkubong réngama katok. Appíngé talé ngamam dakkubong appíngé supak. Donyi hino aibong. Mising réngam roi. Bye bye. Nolu like, subscribe dém ilík bilang ha Juga Pegu channel sopé. Nolu appíng ayalang Mising aum nama dang mílo. Oh, ada danger dak jaga kídí sé. Ada danger na jaga. Ya. Gíngap dakku kaikda. Appíngé, ngoluk kai bulu sin. Appíngé.